Amin taga Tabuk City, kan advance happy birthday ni Criza May Ngasaw Hangdaan ti Pugo La Union from Riza Lungod Ngasaw ti Tabuk City. Antonio ken Tulali family kan amin a friends and relatives ko from Rowelin Tulali. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Kasinsin ko ani Esther Teresa Daluyen a nagtour dito'y Hong Kong kan advance happy birthday iti anak ko ani Rudy Lapaan Jr. from Virgie Dagdagan iti Hong Kong. Asawak ani Reynaldo Paas, anak ko ada Joy, Rowan, Renz, Rizel, Apumi ada Kisha and Daphne. Kastamat da KD kan Ayan, Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Orpia, Vadil, Paas, Fernandez, Vicente kan Agaluus family, ijay Muta Kasibon, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Makablaawan pa iti partner ko ani Julius Cesar Rosena iti Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Advance happy birthday to my best friend Julie Lagunoy from Shans Padilla. Friends ko dito'y Hong Kong kan anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole. Shout out kini Jasmine Rivera, Salvador Dumifer, Linda Monte, Mare Vivea, Jean Love, JGB, Divina Kotig, Beng Tabula, Evangeline Dalao, Nerissa Sanchez, ken Boss June. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Zara. Dear Manang Emmy, ilingad daklangan itinagan as Sara, may saak nga OFW. Talo kami nga agkakabsat, ket siyak ti may kadwa. Addan pamilya ni Manang ko tanasapa na kiasawa, ngamdak sanggasat tanagsina damatlaeng iti asawa na. Adaan da iti may nga anak, nga iso ti adda ita iti podermi. Siyak ti breadwinner Manang, gaputa saanan ang makatrabaho ni tatang taadda sakit na. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idiaddaak paylaeng dita Pilipinas. Tatang, mapana ko nagtrabaho. Ayan ka din ni Nanang. Digosin na ni Carla ka anak kam, anak ko. Ayun gayam, ada gayam klase ni Carla ita. Wen, anak. Siya akong timang itulod kan kuha na iji eskwelahan da. Kabaulan nyo ka di? Amang ano maulaw kayo iji dalan? Kabaulak, anak. Di na ka di pagdanagan. Asidaglaang mati pagadalan di ka, anak kam. Aganad kayo nga rod Agawid kayo adago sa paman ang maitulod yun ni Carla. Ken, wan gayam, agsweldo ak inton malam tatang. Itad kunton kanina nang tay paggatang ti masapsapol iti balay. Kastamot ti paggatang yo kadagiti agas yo. Ay da, agyaman anak ko. Si kanti mangisaksakad kadagiti kasapulan tayo diti balay. May nayon pa'y dagiti agas ko. Ay, no saan la kumakas to iti kasasaad ko itan. Makatulong ako makada kayo ni Manang mo. Awan di pagdanagan nyo tatang. Rumbang lang ada kami matan ka ni Manang ti tumulong kada kayo ita. Tanalpas yung matan ti obligasyon nyo kada kami. Saan da kaming obligasyon ni Nanang iyo? Dinto tada kayo. Obligasyon mi apagadalin kayong anak may. Tatang, bayanda kami kadilaan ka ni Manang at tumulong kada kayo. Sige, patuloy akong tatang. Ibagayon tulaangan ka ni Nanang asimreka kon iti trabahok. Sige anak, aganad ka. O anya, saan ka kadian na banog anang itulod iti apom lakay? Kung aktumot nga min asyaklaangan nga ipapilit mo mat.
Baybaan na ka dilaang bakit. Nakarkaro ako mapsutak no awan araramidag. Ngam ko na ti doktor, amay parit kan ka ti agbanog. Hamangan no anya ti mapasamak kan ka. Di na ka di pagdanagan. Mariknak mo't kahit no jakon ka bailaan. Masyanak nga rudan ka dagiti anak ta. Ni Ana, simbrek akatulong ijay ilay. Nasapan tumot ngamin anak asawa. Iso asaan anakalpas iti panagadal na. Lakay. Ni Mutsara, 2 taon laengen, makalpas ko man. Ngam nagsardeng anagadal. Tani Tony nga adi na ti pinagtuloy na anagadal. Kasta talaga lakay. Naimbag nga road tanasingpat dagiti anak ta. Pudno takunam. Aywen, itad ka no ni Sara ti paggatang ka dagiti kasapulan dito'y balay. Agraman paggatang iti agas ka. Ay kanun gayam. Agbayad ka no ni Tony iti pagadalan da. Tagik sa amin dan inton umay alawas. Ay kaibagam tungarod ka ni Sara inton sumangpart. Wen. Saan pa'y kanong amin ang makaitad ni Ana, takasarsarak na mo't iti ayan ti amo na. Nawan tum at ngamin serbi dyan nakiasawaan na. Day dyan lang makibarbarkada ti amo na. Di na pa'y amo at tulungan ni Ana iti panagadal ni Carla. Ay na, di mo namnamaan da dyan alalakay. May samat da dyan nga irresponsable. Ala, ikararag ta iti Diyos. Tasapay la kumata kanayon na atarabayan dagiti anak ta, lakay. Lola, saan ka di nga agawit ni Mamik? Ay saan pa yung makaawid apok, takasirsirik na iti nagtrabahuan na. Kasta ka di, Lola? Hiwan apok, ay saan abalay, taada kami mat kadalulom, kani titam asara akadwam dito'y balay. Awan mo't ni Tita Sara. Ay kasano, katagtrab-trabaho mo't apok, tapno matulungan na ni mamim amanggad, tapno ada pag-iskwelam. Miss ko ni Mami. San abalay, tainton ag day off ni mami, maagawid to dito'y balay. Kan imbagagayam ni titam, amapan kayon to kano agbuya iti sina inton bigat. Kan agpasyar kayo pa'y. Wow, kayat ko, Lola. Huwag na pok, iso adi kan agliday. Tagpasyar kayon to kan ni titam inton bigat. Wan? Wun, Lola. Oh, anya ter aramidom dito eh. Saan pa ya pa nagre-retira yung opisina yo ha? Nagandar tayo, Mac. Kaya't ko kumarumarta, kalpasan ti trabaho. Nabayagan na dita rimrimuar. Pasensyakan, Orly. Amo mo tinapasama kada kami iti kalabas. Nagsakit ni tatang, na ospital. Awan mo tinamnamaan da no saan na siya klaang. Kasarsarot mo't kami ni manang ko iti trabaho. Konak tumot nga minkin kang agkalay satan. Tapno da kabinadang mo itibiyag. Orly, imbagak mo tenken ka. Diyak kaya ta mairaman ka pa iti kastoy asasaadan mo itibiyag. Kayat ko, into nagkalay sata, maipamaysatan ti amin iti buklen tanto a pamilya. Sara. Kayat ko pa'y nga urnuson ti pamilyak, sakbay nga agkalay sata. Diyak kayat nga agbalin abagen mo ti pamilyak. Agpadatamot nga daan iti napinda sa trabaho. Agtinulong ta. Basikla panawanan ti dawdawatag kan ka, Orly. Sapay la kuma tamaawatan nak. Kan sapay la kuma tamakauray ka. Ayayatan ka, Sara. Ikagumaak ti aguray. Gapo tapat-pat gan ka unay. Agyaman nak, Orly. Pat-pat gan kamat unay-unay.
Narigat ti kasasaad mi iti biyag manang Emmy. Nang runa, idi nagsakit ni tatang ko. Siyak tinagbalin a breadwinner. Gaputa saan pa idi a makatulong ni manang ko. Gapumet iti napasamak iti estado da iti asawa na. Al-alukuyan ako ang tinobyok ani Orly nga agkalaysa kamin. Ngam nagkadkadak, gaputa jak kayat nga agbalin nga obligasyon na ti pamilyak. Nupay nakasagana met at tumulong. Jak amo manang, ngam talaga nga adda pa nagduadwak. Gaputa amangan kunak no ti kasday nga ibagbaga ni Orly, kat aging ga iti ununa na laeng. Amangan no mauman tumat laeng, kat day tanto ti agbalin asusik mi, inton agasawa kaminton. Kumusta kayo ngay matkan ni Orly, anak ko? Napayag mo't basitan asaan ngay imay dito'y balay. Kayat na ti sumarong kartatang. Ngam kanayo nakmat ngamin nga ag-overtime. Iso adinak tumat lamadanon dito'y. Sara, anak ko, mangipaay kamot iti oras para kada kayo kan ni Orly, Anyalaangan nga iti kunaan na. No, kasta ka na yun ka nga ag-overtime. Awan pa yun panawon mo para kankwana. Impalawag kumot kankwanan day taaba nagtatang. Amo ka maawatan na. Kayat nanto pa yan ngagkalay sa kami. Makitam. Talaga kayat nga agsimpa kayon, anak. Panawon mo't siguro, tapno ikamot iti gundaway ti masakbayan nyo kan ni Orly. Makauray day tatatang. Kayat ko anasaya ati kasasaad yu inton makikalay sa akon. Di kay kaya tapanawan akasto iti sitwasyon nyo. Anak, di na kamin panunutin. Adamot ni manang mo akatulungan may. Saan nga umdas day jay tatang? Ada anak ni manang arumbong nga isaganaan na mo't ti masakbayan na. Sakit di pa'y nakaturpos ni Tony nga ading ko. Kasano kayong tulaangan ngay? Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Umanamong kakit din iti awis ni Orly. Sakbay amala daw ti amin. Nagustuhan kamutan iti edad. Laglagi pa asaan ka nga umububeng, anak ko. Amangan ninton agbalaw ka kahit nagbabawin ton ni Orly. Saan to mapasamak day tatatang? Ay ayatan nakunay ni Orly. Kat amo ka makauray, aging gaadyak mapasaya at ti kasasaad yu a pamilyak. Kumusta ti cute ka anak? Okay mo, tita. Kumusta ti school mo? Nangato ti grades ko, tita. Kasta ka di? No kasta nga rod, adamanan price mo kanyak. Talaga, tita? Siyempre mo't anya ti kayat mo? Baykat di dal ko, tita. Ken kayat ko ti ice cream. Day talagayam. Sige, inton Domingo, mapantanto iti mall. Gumatang ta iti dal mo, ken manganta iti ice cream. Yehey! I love you, tita. I love you, Mat, Carla. Anak ko, saan mo unay Amang ano ma-spoiled mo ti ka anakam. Bayan nyo kadilaang nanang. Kaasi mo ti ka anakak. Awan lang arudon amana. Di na pa'y makadundun na ti inana. Gaputag trabaho kat nga rod. Ay, wala. Gamnay.
Awan samot panawan mon ka ni Orle anak ko. Panunutom mo't ati masakbayam. Ang mga noadam ako na ni Orle iti kastangar aramidam. Ad-ado mo't ti oras mo iti kaanakam, gam iti nobyam. Di kay kadiagdanag nanang. Nagsaritaan min day tabanag ka ni Orly. Maawatan na ti amin. Ay, di ka agsig siguro anak ko. Ado ti mabalin ang mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Ang magyaman kami unay ta ipang pangruna na kami a pamilyam. Ang saan arumbang nga agnanayon ada kami ti panunutem. Kastay ko nakon, panunutem ba't ati masakbayan nyo kani Orley? Di kay agdanag nanang. Apaman ang mapasayaat ko ti kasasaadyo kada tatang, makikalay sa akton ka ni Orly. Anya ti kunam Sara? Ag-abroad ka? Wan ko ma-Orly. Nabibiit ang makaurnungak. Kan maipaayak iti nasayat ang masakbayan ti pamilyak no iti abroad ti pagtrabahwak. Ngam kasanutan Sara. Kasano akon? Panawan nak diti Pilipinas? Kasanon ti panggap tangag kalaysa? Isungaron nga agpakpakada aken ka. Awan ti mabaliwan iti plano ta. Matuloy amin a plano ta para iti masakbayan ta. Ngam mabayag manan nga agurayak Sara. Nadaras nga aglabas ti aldaw, Orly. Mamin anong matlaang nga napalabasan ti dwa, wano talo at awan. Sigurado ang napasaya at kunton ti kasasaad ti pamilyak. Kat maipamaysatan ton ti buklan tamat a pamilyata. Sara. Sapay ko mata maawatan nak, Orly. Amom nga'y ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Sige. No day tati pangadang mo. Awan mabalin ko. Agannad kay ti lugar apapanam. Nagabrodak nga rod, manang. Kat dito'y Hong Kong tinapanak. No pa'y amok anasakit tinakam ni Orly a pinanawak, nagpatuloy aklat ta. Tingamin maipanggap ti pamilyak ti ipang pangrunak. Kan amok ang maawatan naktumatlaeng ni Orly. Napagasatan akmat manang tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. No kasjay nga agbakasyon da iti sa bali a lugar, isursurot dak, ken naparabor dapay. Nabiit nga rod ang nakaurnungak manang, gaputaawan mo ti sa bali a paggasgastusak ditoy, ta ipapaay mo't amin dagiti amok dagiti kasapulak. Naglabas pay ti aldaw, napatarimaan min ti balay mi, manang Emmy. Tatang, kumusta kayon? Nasaya at mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho mo tita? Okay ka kadilaan? Wen tatang, kasi tinaibagak kada kayo idi, nasingpat dagiti amok. Wen gayam, nalpas ka di amin ang dagiti ipaparami dyo di tabalay? Wen, anak ko, maragsakan ka lagi tinto nagawit ka.
Ay nagpintas tinamay anda dito'y balay. Ta iso kanumot ti bilin mao. Wen, tatang. Kayat ko, di komportable kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman nakmet iti Diyos. Taamin dagiti tartari gagayak para kada kayo ket nagunod tayon. Basta di yu baybay anti salon atyo Tapno makita yung tupay dagiti agbalin nga apuyo kada kami kani Orly. Ay wan anak ko. Tagi oray mi day taken ni nanang yaw. Kano ay ti planong nga agawid? Umadanin, tatang. Kayat ko amanayunan pa iti urnong ko. Tapno adan to pangrugyan yung agnegosyo ko ni nanang. Kayat ko ti agipatakder iti mini grocery di tasango ti balay. Tapno ada pangalaan yun to iti para inaldaw yo. Ay agyaman kami unay anak. Di mo pagbayagan ti panagbakasyon mo. Tapno matuloy yung ti plano yo ken ni Urlay. Wen, tatang. O sige nga, Rod. Umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon dita. Bakit? Natunuyin ni Sara dagiti arapaap na para kada tayo. Nagpintasen to'y balay tayaw. Kan kuna nang agpatakder to kano iti mini grocery iti sango ti balay. Anya, mini grocery ko nam. Wain, tapno adda kano banbantayan ta. Kanada pangalaan tayon to iti para iti inaldaw a pagkasapulan tayaw. Ay, nagsaya aton lakay. Kainwan gayam. Talaga apatuloyin dansan ken ni Urlay ti plano da. Agkalaysadan apaman ang makasangpot ni Sara. Isu akayat na amasapul kano anasaya at ti kasasaad tayaw. Sakbay asumrekan iti istadaw. Ay na, naggasat ta kadagiti anak talakay. Nito nakaturpusan iti panagadal na. Nimot manang da, nasaya aton ti trabaho na ijay ilay. Iso ama suportaran na moten ni Carla nga anak na. Kat nimot Sara, adanton bukod na pamilya. Kasta ti anak anabsog iti pamagbaga. Makita tanno kasanutaan na padakkel dagiti anak ta. Nupay narigat ti adda pa nagbiag tayo itay. Ngambapaan iti panagsalukag da. Napasaya dan ti panagbiag da. Kat nairamraman tamutain bakit? Ay, sapay lako mga ruda, tagawi dun ni Sara, lakay. Magagaranak ang maadaan moten iti apo ko ken ni Sara. Nabayagan asaan ngay mauawag ni Orly Amangan mo't no makumikom iti trabaho na. Maragsakan to lakit di. Inton maamuan na nga umadanin ti panagbakasyon ko. Ti di na mo, saan akon nga agrenyo iti kontratak. Kayat ko nga iti panagawid ko, agkalaysa kaminton. Amok anabayag a panawan a nagururay ni Orly. Ita, mapasama kan tinabayagan at tartarigagayan na.
Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Ay, kasla naragsak ka ah. Launay, Nanang. Ha, apay aya, anak ko. Nanang, agawid akon iti mabiit. Nalpasan ti kontratak. Ay, kasta aya. Ay, maragsak ka nakiti na nga impadamag mo, anak ko. Or-ornusak laangan dagiti papeles ko tapno makaawidak. Diyakon nagrenyo iti kontratak. Saan ko mga umanugot dagiti amok asaan akon nga agsubli. Ngam, kinunak a panawon mo ten. Tapno mang bukal akon iti bukod ko a pamilya. Ay, kat naimbag man, tayo manugot na matlaang. Wan Nanang. Ngam, kunada ano kayat kunta kano ti agsubli. Mabalinlat ta kano Nanang. Ngam, kinunak mo't a makikalay sa akon. Iso a talaga siguro asa anak ton nga agsublipay. Kaano nga ruti panagawid mo, anak ko? Apaman amalpas ko amin na papeles ko, Nanang. Saan ko gayam nga impakaam mo ka ni Orly? Nabayag namin asaan kami ang nakapagsarita, Nanang. Amano makumikom iti trabaho na, iso asaan ang makaawag. Ay, siguro ah. Nauray pumasyar dito balay kat nabayag adi na inaramid. Bayan nyo, Nanang. Awan ko mati pangibagaan yung agawid ako na. Amangan no ada makaidanon kan kwa na. Kayat ko ama sorpresa ni Orly iti panagawid ko. No, day tati pagayatam. Iso nga ron ti masurot, anak ko. Magan-anad ka ah. Urayan may ti isasangpot mo. Wen, Nanang. Nanang, tatang, adakon. Ay Ay, agiaman kami iti Diyos, ta nakasangput ka, nanak ko. huwag nga ron anak ko. Maragsakan kami tadakan. Dagiti kakabsat ko ngay, sa dino ti ayanda. Napansinukon ni manang mo ni Carla. Hindi mo tading mo aton eh. At dapay lang iti trabaho na. Ay na, nagpintasan ti balay tayo. Komportable kayo dito'y Nanang. Tatang, talaga mabalin ako na makiasawa. Anak ko. Oh, apay ang nagliday ka, Nanang. Saan ka di aday ito'y nabayagan nga inururay yo? Ti makikalay sa akon. Katmang bukal kamin ka ni Orly, iti bukod may a pamilya. Uwan anak ko. Dahil titarigagay may kaninanang mo. Ang amangan no saan na mapasamak dahil anak. Apay kumasa na mapasamak, tatang. Anak. Ay, Iso nga rod anagawidak, tapno agsimpa kamin ka ni Orly. Kan amok ama sorpresa apaman ang makita nak. Diyak ngamin impakpakaamukan kwa na nga agawid akon. ay, Anak ko. Lakay, si kaman laangan timang ibagakan ni Sarah. sige. Sarah, kastoy na ay anak. Isumot lagayam anabayag asaan nga imaw-awag ako namken ka ni Orlay. Ken saan meten na nagpaspasyar dito'y balay. Tagayam. Ay, Tagayam, anya, tatang? di ka ko mamakmakla at anak ko. Ngam nangasawan iti sa bali ni Orlay. Saan? Saan apod no dahi nga imbagayo, tatang? Pudno anak ko. Adan asawa ni Orlay.
Kasla mapugsat ti anges ko, iti daydi anaamuak ka ni tatang ko manang Emmy. Diyak laing pagarop, amaaramid kanyak dayjay ni Orly. Isumat lagayam anabayag asaan nga imawag kanyak, tagayam nang ikalaysan iti sabali. Nagsakit manang, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana, santo na pasamak ti kasjay. Saanen ang nakauray ni Orly. Damag ko a kaopisinaan na kano tinagbalin nga asawa na manang. Diyakon tinarigagayan pa'y ang makasarita ni Orly. Taamangan no siyakto ti agbalin agapo ti pannakadadael ti estado da iti asawa na. No daduma, mapampanunot ko abasol kumatlaeng ti amin. Gapo ta pinaguray ko iti nabayag ni Orly. Ngamawan ti pagbabawyak manang, gapo ta napasaya at kumot ti kasasaad ti pamilyak, nga iso ti kang runaan at tinartarigagayak. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagbakasyon ko, nagsubliak matlaang dito'y Hong Kong, iti sigod nga amok, tapno mailiwliwag ko tinapasamak kanyak. No anyaman ti agururay agasat ko maipapankan ayat, ti Diyos laengen ti makaammo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Sara. Sara, pagayam ko, makipagriknaak iti napasamakkan ka. Marikriknak ti saem iti kaunggam. Ngamdayawan ka, tauray kasta tinapasamak, tinagbalin agasat mo kan ayat, awan tinagbabawyam, tanaipaay mo ti ar-ara paapem anasaya at apanagbiag para iti pamilyam. Kararag ko asapay kuma, tadumteng tumatlaeng tinaitani akagasat mo. Ti makatakunaynay mo, iti tungpalbiag. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday kan ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Iti Dubai. Shout out kada Tingting Kutlaw Gemma kani Tangkok kastamat ni Gammamaw from Riza Ngasaw. Ni inang ko Manet Villaseñor kan dagiti kakabsat ko ada Raymond, Ronald Alan kan Ate Ruby from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Shout out kada Raymunda Bartolome, Wilma Javier, Arlene Medina, Flor Bumidang, Florenda Kimpaoy, Damahar Licans, kan Carmelita Domrique. Makablaawan pa iti dato kan Dumendad family iti Manabuk Burgos from Cabagis dato iti Saudi Arabia. To all my friends here in Hong Kong, the Mary Jane, Rebecca, Janice, Tess, Cristel kan Jana. Dagiti anak ko ada Dayan, Ryan kan Nicole from Rowelyn Corpus. Anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma, kan nilakay ko ani Melvin Paloma iti
Balonago, Pangasinan. Friends ko ada Ursula Domingo, Emily Agasid, Joan Lantano kan Marisa from Nora Payon. Makablaawan pa iti Prahiliana kan Castellano family, especially Nanay Leonora Antonio Zambrano. Kan advance happy birthday kan ni Tatay Dominador Castellano dito'y Santo Niño 3rd, San Jose City. Makablaawan ti Guzman kan Talana family dita Daragutan West, San Mariano, Isabela from J. Lord Talana. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Meliton. Dear Manang Emmy, Meliton kumalatan ti iyawag mo kanyak. Nabayagan nga agab abroad ak manang. Baruak payla ang idi. Katday ta ti makagapo, no apay ang napaduras ko ti panagbiag mi asang kapamilya. Nagasatakmet ta nakatumpungak iti nasingpat nga asawa, nga iso tinang salimotmet iti amin anat gadak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw, iso ang nakaipundar kamimet. Agtawan naklaang iti 30 kat upad, idiing kadang ko nga agforgudak, taada idin basit agroserya ana ipatakdermi kan ni Pining. Panggap ko mat idin ti mangibangon iti talyer, tamalaksid nga inadal ko ti panagmekaniko, talaga ana esemakpay iti lugan. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi kasangsangpet ko, idi ingkadeng ko ti saanan nga agabrod manen, tapno makadenak meten ti pamilyak. Maragsakan naklaunay Meliton, takamaujanan na, ingkadeng mo ti agtalinad diti Pilipinas. Nabayag mo tan nga agab abroad ak Pining. Kan maisa, nakaipundar tamutan. Adan basit agroseryang imatmatunam. Siyakmet, panggap ko ti mangibangon iti talyer. Talaga nga adalat ta pa kainaigan iti lugan ti kayat mo ang negosyo Amo matanay sa makitilugan, bakit? Sa bagay, kan maysa, in demand mo't ita ti kasta ang negosyo. Ado nga minan dagiti adalugan na, kat masansan nga iti talyer ti pagkamangan dagiti saan ang makabaal agumatang iti baro. Talaga, mat. Isa masigurado kong awan ti pan nakalugi ti negosyo apang panunutag, Piling. Ala, no anya ti amo mapagsayaatan para iti masakbayan tayo iti anak ta, suportaran ka, Meliton. Agyaman ak Pining. Alang arudan, maturog tantani, rabiin. Laglagi pa, karig ka ni tata nga anak ta, asyak ti mangitulod kan kuana iti pagadalan iton bigat. Isa ang maturog tan, Pining. Tata anak, nakasagana ka ka din. Yes, Daddy! Ang mga nadapay nalipatam anak ko. Awanan, Daddy! Sigurado ka? Won, Daddy! I'm ready! Malangarutan, umuna ka ni Jagarahe tagpakada aklaan ka ni Mamim. Sige, Daddy! Piling, mapan kamin ka ni Tata. Ayan mon. Umayon! Oh, itad mo dahi ka ni tata, apaman adumtang kayo iti pagadalan. Nay, anya kay daytoy? Ti merienda na nalipatan na. Anya? Kat no dinamag ko pa'y naawan tinalipatan na. Kat kunanamot ni awan ka no? Ay na, excited nga min di anak ta, ta si katimang itulod kan kwa na iti pagadalan. Iso ang nalipatan nanday ta merienda na. Iso nga alaamon, kat di mo liplipatan nga itad kan kwa na. Talaga nalaus ti iliw mo iti putot mo anak ko. Siyempre matananang,
Mano atawon niya da ka abroad. Di makil ni tatang awa na kitisibay na gapot amang manggada kita dayo. Iso nga ita, tadakan dito pagilyan tayaw. Ipapapas mo timang taripato ka ni tata, kasta ka day. Wala nang. Kaya't kung ay parik na kankwa na, tinalaw sa panang ipatag ko kas amana. Dayta, tipang dayawak unay kan ka anak ko. Talaga pagwadan ka nga adigi ti pagtaangan. Agasam, tanakaipundar kan para iti pamilyam. Saan la para kadakwada? Nairanod kami pa'y kanitatang mau. Kastamat tan dagiti dadakkel ni Pinay nga asawam. Pinadakkel da kasana na imot nanang. Amoy dayta. Banag apakaragsakan mi unay kanitatang mau. Gapo tasim magapsap kan ka dagiti sursuro kan pamagbagamay. Nanang. Iso nalaos mo ti ragsak ti partido ti asawam. Idi nga rod na udi ang nagrarana kami kada abalayan. Ay na, Militon, napalalo ti panagyaman da kada kami. Tanapadakkel da kakanaw ang nasayaat. Kasta ka din, nanang? Wananak, iso ang nalaos ti ragsak mi ni tatang mo. Ipampanakkel da ka unay, Militon. Oy, bro, ha? O, kumusta ti Baknang? Anya bak na nga ibagbagamot, Doray? Mala, pahambol ka mat, girl. Talaga matabak ng kan. Adang arudan bukod mo o groceria, saan ka di? Pundar ni Meliton nga asawak dayjay, gapo iti panagabrod na. Siyakla ti mangimatmaton. Ay, loka. Di ka man? Asawam dayjay. Siyempre, conjugal property dayjay mo't adaman ti mapasama ka saan na mapadpadaanan. Sika talaga, Doray. Saan ka nagbalbaliw? Managrabak kalat taging gaita. Aywan gayam, pagpapaayam itangay. Sa dino kumapaingay. Kasi ti sigod agsansanay kadagiti babalasa nga ag-Japan. Kasta gayam. Napintas mo't nga ron day ta raket mo Siyempre, dakkel mo't ti matmat gadam dita. Medyo, naalalwan lang ti panagbiag mo tabak ng kan. Makuna ka may sakan at donya. Malaksit nga agkaubingan, nasingad pa'y nga agayam da pining nga asawak, kani Doray, akamang ti LGBT manang Emmy. Iti na minsan ang nagkikinantyaw kami kadagiti gagayam ko, na isarong kami iti maysa pagiinuman. Tijak mo, ijay gayam nga agpapaay ni Doray. Gaputa na kantyawanak, napilitanak nga rod ang nagpakitang gilas. Iso nangala kami kadagiti babae akadwami, kabayatan ti panagjajamming mi nga agbabarkada. Ni Doray tinangyam amu kanyak kani Eli. Agtawan iti 19, kan agpapaay iti napanan mi apagiinuman. Agyaman na ka. Tatinong palmo ti Karim nga agsubli ka dito'y pagpapaayak, Meliton. Nganya timbagak, aramidak.
Isong adda kita dito eh. Ngam apay ngagpay may saka. Apay adi mo ka doon, dagiti gagayem mo. Kinapod no na, awan ti makaamong ay mayak dito eh. Ha? Imbagak mo tan kun kay di damo nagamamuta saan ka di. Agsubliak, tapno makapagsolo ta. Meliton. Kaya't ko lang maamuan. Sapay lang ko matasaan na masayar tirik nam ha. Apay nagtinag kay ti kaso akita ti trabaho. Dito tadamot lang am. Ken ubing ka pa eh. Apay di mo inlupas ti panagadal mo. Jakla ko makayat amaamom daytoy. Ngamtangay nagdamag ka. Sige, ibagakkan ka. Dumdum nga gak. Indadanas nak tinagbalin akaayan ayat ko. Anya? Kat idim pa kamok kadagiti dadakkel ko. Imbes sa tulungan dak, pinagtalaw dakpay. Tasayo tak kanungamin. Nagkatang-katang ak idi. Aging gaan amok tagtagi ko iti daytoy nga inuman. Kunak napud no tulungan nak. Saan matgayam? Tapi nagpainak ditoy. Kalpasan ana umaan nak. Manipod idin. Sinursurok ti agbalin ana tibkar tap nagbiagak. Aging ka nakairwama konday ti apanggadan. Nga iso ti ayan ko. Aging ga ita. Aldaw gaya man. Ay sus, naladawak mo din ang nagriing. Ti anak ko, intulod nga tan ni Piling. Nasaya at nakariing kan lakay. Apag iso, naluto kon da ito inangar a karnet baka para iti pangal daw. Pangal daw? Anyat orasan na ya? Katno alas 11 pasadon iti aldaw. Anya? Ay sus, talaga gayam analadaw ka nagriing. Ni tatangay, asino tinang itulod kan ko na iti pagadalan? Inggidan kon tapag isumot anak itsendaak. Kaya't nakangaurayan. Ngam ko nakasaanan ta sigurado amaladaw kang agriing. Pasensya kan Piling. Diyak matan napupuutan ti oras. Si kakit dimat, awan anyaman na. Ala, ingka agdiram uson tamangan kan. Agiddan tan amangal daw, tamabisinak matan. Kalpasan na, agsubli akon iji groserya. Kunak man numangibangon ka iti talyer mo, Meliton. Nanang. Apa ang aging gaita nga ay, kat di ka matlarugyan ng tibagbagam at talyer ang igusyom. Kuan nanang, diyak pa yung amin masango. Nay, kasano adi mo masango? Katawan mo ti sabali apaka kumiko anak ko. Nanang. Sigo ni ti asawam. Naita ka no matlatan makisinsinnarak kadagiti gagayem mo ti inintun aram. Dandan ni rin nabii kayo kanumutan nga agiinom. Saan adakas ti makidanggay kadagiti gagayem mo, Meliton? Nang runak at nabayag a panawan asaan kayo ang nagkikita kat nagdadanggay. Hangam no kanayon mo na ikat sa bali daytaan. Nang runa no si kaakanayon ti aggastos. Nanang. Kita ambot basita anak ko. Di ka aglablabas. Taamangan to kat no agbabawi kanto iti udi na. Onya, magustuhan ka di dito apartment mo? Wan Meliton, katagyaman na ken ka.
Awan terong nga pagyamanam. Imbagak matankan ka. Inayat kan, Ellie. Meliton, ay ayatan ka mat. Itala ang anak kariknaak iti kastoy. Ngamkid daw kan ka, ha? Agan nadta ko ma. Amo mo ta pamilyado ak. Sana rumbang amaamuan ti pamilyak ti maipapan ka data. Maawatak. Kat pasensya kan, no nagbasol kan iti pamilyam ka po kanyak. Di kagdanag. Awan ti pamabalaw ko kon ka. Kaya't ko lang apan kan ka, Meliton. Tiyan niya. Sigurado ka kadi, nga ayat ti marikrik nam para kanyak. Apay anadamag mo dayta. Amangan ngamin no asila ang ti marikrik nam para kanyak. Gapo iti naamom ang naglabasak. Pangaasim, no asila ang ti marikrik nam. Isong aramidom ti kasto ita. Saan ko ma? Agba nagakla ang amas na... Pangasi, Meli. Di ka ko man nagsaupay. Imbagak maten, ay ayatan ka. Ipatpatag ka. Kat nagtaod day tayo ti kaunggak. Iso asaan nga asila ang ti marikriknak para kan ka. No di kat napudno nga ayat. Amok idi nga agdadata abasol ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam sa anak kon Apolos ang nagpanunot. Tilaan nga napatag kanyak idi, kat maipamaysak ti atensyon ko kan ni Ellie. Pinagsardan ko nga agpaay iti pagiinuman ni Ellie, kat inted ko ti amin akasapulan na. Saan ang nakadlaw ti asawak, gaputa saan kumot asinagid ti urnong mi. Ti kwarta nga inurnong ko apara ko ma iti pagpatakder ko iti talyer a negosyo, ti binusbus ko. Amo ka mas daawan ni Pining, no apay ajak matlaangan rogyan ti imbagak idikan kwa na a negosyo. Ngam saan laeng a nagdamdamag kanyak. Aging gaadimteng ti panawan, a nagbalinan a naturay ni Ellie. Anyamot ng tigastoy, Meliton. Dinakmat papatpatan iti kwartan. Kada umay ka ditoy. Mangtad ka lang iti kasapulak. Agbayad ka iti abang kan amin ang ababayadan. Ngam dinakmat ikan iti kwarta. Nay, anya saan? Kat kanayin mo't ngayaw. Panagkunam, umdas ti 1,000 a pisos nga ititad mo kanyak tunggal paragsakan ka. Kasano mo tundag iti kasapulak para iti bagik? Diyak pa yan makagatang iti kayat ko agatangan. Tanagbasit mo tititad mo kanyak. Mabit lang, Eli. Di mo't inikan kay iti pagpuunang nga agnegosyo. Ngam aging gaita. Awan mo't tirinugyaman negosyo. Tanya ti kayat mo pagparangan, Meliton. Manggedak, tapno maadaanak laang iti kwarta. No ingkab balaynak, pues, rumbang langarod nga ipaay mo ti amin na kasapulak. Ikanak iti kwarta, no di mo kaya tasinaan ka. Anya? Wano saan? Ikanak iti dakkel agatad, tatalaga nga aramata kon apang rugi iti negosyo. Adda na pinta sa negosyo nga in demand ita. Ikanak iti pagpuunak, tapno na anayas ti amin, Meliton.
Pining, bakit? Mabalin ka da mangirwara kini kwarta idi bangko. Ne, katun ngam pangaramatam aya. Adang amin sinar ko ang negosyo, kat masapol ko ti puunan. Di mo matintuloy tinagtalyer. Apay no ti pangrugyam ko mga agtalyer laengan ti aramatem. Saan mo ko maapanunutan adi kakayat nga ikan iti kwarta? Ngam adamot ti puunam apagtalyer mo kuma. Saan ka di? Bakit? Naramat kong dadya kwarta. Ne, anyat na nga ramatam. Kat di mo matintuloy tinagtalyer. Ako ang amin. Jay... Naloko ako. Gusto awanan ti pagpuunak ko mga agtalyer. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kasano analoko ka ako nam? Bakit? Mabalin ka di. Saan ta na pagsaritaan pa deta abanag? Basta palubusan na kumamangirwar iti kwarta ta iti bangko. Tada na patag apangaramatak. Dua bulan ajak nakasarong ka riti apartment ni Ellie. Sipo din niawat ko kung kuha na ti dakkel agatan nga inuwar ko iti bangko mi ni Pining. Siguro, napinta sa damag mo ti pasabat na kanyak. May papanitimbaga na ang negosyo, apangaramatan na iti dakkel agatat aginintaw na kanyak. Adlay tan ti apartment ni Ellie. Diya akong indano di titulugan. Ni, agore ka. Apay nga da nakapaskil nga apartment for rent dito eh. Anya ti kaya tasawon dito eh. Pimanaw ka diditan ni Ellie. Sa dino tinapanan na. Kanapay adin na yung bagbag ka kanyak. Awagak na Ellie. Masapul ang maamwak no anya tinapasamak. Awanin ti sabaling amok apagdamagan may papankin ni Ellie no saan na si Doray. Nang runa kat Jack mo ten makontak ti cellphone na. Hay, Militon, amo mapagtalkanak. Tao na pulos tinaamuan ni Pining maipapan kada kayo ni Ellie. Doray. Aklo na kayo may dito ni Ellie. Nagsarak dalang dito iti may sapay a customer na. Anya customer nga ibagbagam, Doray. Ala, apay, di mo nga uray di niya lamon iti apartment ni Ellie kat sumsumrek pa'y laang ditoy. Tana pagsalitaan nyo kanumet. Anya? Tay tatagpay Militon. Pinalubusam ka na sumreklat ta ditoy. It's a regular lata sumsumrek dito ni Ellie. Kat ag day of laeng no maturog ka iti apartment na. Saan na po no day ta, Doray? Awan ti kasta saritaan mi. Miso mo timbaga na kanyak. Alangan mo't nga gulbudak kan ka. Diyos ko. Ti ibagbagam iti at sinarak na customer na ditoy. Sino day jay? Apa nagsinarak da? Di ko na ni Ellie, nakisinan kan ka, tagkabil ka kanumat. Nauyong ka kano. Anya? Katya bagbaga ka customer asinarak na ditoy, nagkuyog dan Ti amok, umadayudan, tapdusan mo kano na masarakan ni Ellie. Gaputa pinangtaam kano. Diyos ko.
Kasla nagpiang-piang kanyak ti langit kandaga, iti kasday anaamwak manang Emmy. Diyak laing pagarop nga itilaksid ti kinasayaat nga impakitak ka ni Ellie, siyak pa'y gayam ti nagbanag adakes. Inrisgok ti kinaulimag ti panagdan naming agasawa, gapulaeng kankwana, ngamlino ko naklagayam. Maaklon ko kuma ti panangloko na kanyak, ngam ti pagsakitan unay tinakam ko, dandanin na ibos ti kagudwa ti naipundar mi nga agasawa, gapu iti manangalilaw a babae. Tinaangan pagyamanak manang, awan apulos tinaamuan ti asawak, iso ang nagtalinaed anasaya atak kenkwana. Tapno malitupak tinabusbus ko ken ni Ellie, kinasaritak ti asawak nga agabrodak manen, kat pinalubusan nakmet, iso nga adak ita ditoy Taiwan. Makonkonsensyaak gapo iti naramid ko. Kat panggap ko nga ipudno ken ni pining ti amin, ngamjak amuno kasano arugyak, ken maamakak iti posible a mapasamak no bidang laeng. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Meliton. Meliton pagayam ko, awan ti sabali ababalawam no saan asika. Panunutom anaimbag, nagsayaat ken nagulimag ti pamilyam, ngam si kaamis mo tinagaramid iti pamuspusan, tapno nakastrek ti dakes a pagteng iti pamilyam. Nagasat ka pa'y kitdi ta saan anadadaal ti estado yung agasawa, no naamuan ko mati asawam ti naramid mo. Saan ko nga ibagbaga nga amin akas ka ni Ellie kat dakes pagayam ko. Ngam panagkunak, kat natumpo ngam dagitay talaga ama nga lilaw at tao. No may papan iti panggap mo amang ipudno iti asawam iti amin, adakan ka dayta, ngam masapol ang nakasagana ka iti anyaman a pagbanagan na. Agpaay ko mga rod aleksyon kan ka tinapasamak, tapno demon tunlaukan iti kalukwan, tinaulimet, a panagbiagyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.